Marlene, asino si kabit video call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-aram kanya. Ay, di ka basta mamati iti bagaday dya lalaki, friend. Ang mga nupagay-ayaman na kalaang. Apay ayakas tati pa nagsasaumkin ni Kaloy, abi. Apay, di mo amo ayang aday mo ng asawa kan anak na? Wen, amok dayta, abi. Saan damot ka no ang nagkasar? Kan basol ka no di babae no apay ang nagsinada. Di mo amo tipod no kadagitang ibagbaga na. Basta ganad ka, tani. Kaslasaan na mapagtalkan day dya akaloy. Ang mga nulukun na kantulaang. Saan mat siguro, abi? Di ka madanagan. Tadin tumapasamak dayta. Imawag itay tisigod nga asawam, kaloy. Apay kanungawan ititid mo asustento tiputot mo kankwana. Awan kwartak nanang. Nagsasarunod ta abak ko. Kan ibagayo man iti dayja babae. Tas saan nga umanawag kada kayo. No di na ko maimpanaw ti putot ko. Di siyak ko timang suporta. Ngam impanaw naman ngamin. Iso nga suportaran na. Sige, tama pa na kon. Ang mga nururayan nakdagiti babarkada. Kat, papanamanon nga'y kaloy. Mapan kami ti may sa sugalan nanang. Bareng makatsamba akon. Tatang, simangpot ka matgayaman. Uwain, Marlene, anak ka. Alam na ito yung ugot ti kamutay. Ta iso ti sidain tayo. Wan tatang, kan naibos gayaman ti bagas tayo. Maudin day to insaan ko. Kasta ka di anak ka. Alam nga ron tinabati abayad ti mais ka. Tay supay lang ti pagpalingkin. Wan tatang. Ay, umaw-awag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene, kumusta ka? Mayat-mat, si Kangay. Aping imawag ka. Mailiwak kami ni ti boses mo. Iso ngay nawagan ka Marlene. Mabaling ka din nga agsarak tayo itong madamdama. Ah? Sa dino ka di ti pagsarakan ta, Kaloy. Agsarak ta dita palengke, inton malpas ti biyahek Marlene. Katun agin nuray ta ijay. Kumusta ti trabaho ngayon na playa, Marlene? Mayat, abi. Mangrugi ako nga agtrabaho inton bigat. Malaka na saya at nga rod ano kasta. Wan. Kat, apay di ka pa agawid, Marlene? Kwa. Adapi uraya. Iso nga umuna kalatnan. Ay, kasta ya. O sige nga rod, umuna akon. Sa dino ti papananta, Kaloy. Mapantamangan ni ti restaurant Marlene. Ang awan kwartak na ibayad ko iti kanak. Saan ka matanagan? Tas siyak ti bahala ken ka. Agyamanak nga rod Kaloy. Naimas gayam at talaga ti makan dito'y Kaloy. Iso anang inamot ti bayad na. Wan Marlene. Damong ka diti mga niti kastoy nga panganan? Wan. Pasaray turo-turo lang amin ti pangpanganan likin ni tatang. Kasta ka di? Marlene. Kasano ngay? Aklunan na ka din. Nabiit ka pa'y matlaan nagaram kanya. Apay, di na ka di kayat Marlene. Pagduha-duhan na ka di pa lang. Saan matakas ta? Ngam kayat ka pa'y am-am-am mo anaimbang. Isumod lang ti turong na. Amok akayat na. Eso asan ka madanagan? Taay-ayatin ka launay-unay. Alakat no kasta. Un ang harod. Song bata kon ti panagayat mo. Oh, yes! Agyaman ak Marlene. Datang aruta na. Un, Kaloy. Kaloy, asino tinakita ka babaya kadwam itay jay palengke? Kabarbaro nubiak nanang. Apa ya? Ay na, sigurado ka? Asaan akapadpada man ng JX mo day ta? Saan? Naidumduma ti ugali day jay babae. Nakita yun nanang. Nasingpot day jay. Rumbang lang, tadjakon kayat ti sakit ti ulaw, Kaloy. Wen nanang. Kumusta nga iti pagtrabaho Marlene anak ko? Nasaya at matatang. Naanos ti boss mi. Kan libre pa iti kanin mi.
Anake, nagsaya at ano kasta? Wan tatang. Oh, apay anak karubat kayo, kat nasapa pa'y mat. Masapak anak ko. Tapno sa anak manin ang maabutan ti tudo ijatalon. Kasta ka di tatang. Alaan nyo nga ro day to'y nabati ang mais, tamiriendaan yun to ijay garden, tatang. Ay, uwan man nga rod anak ko. Apay kasla narabyan ka uni ang nagawid idi na minsan, Marlene. Wan abi, tawan nga minin nagluganak. Naimbag tada ni Kaloy anak kiluganak. Marlene, agpudno ka man kanyak. Ni kadi kaloy ti inuray mo iji palengke itay malam? Kasla makadlawa ko na. Wan abi, pasensya kan tasaan ko nga imbaga adagos kan ka. No kasta, da kayo ni iti dayja akaloy? Wan abi. Ala, umawawag manan ni Kaloy. Hello? Hello, Marlene. Apay nga nagbayag mo nga sumbatan ti awag ko. Medyo busy ak ngamin dito'y trabaho, Kaloy. Sorry. Kasta ka di? Mabalingag sarak tamanin to madamdama? Ang mga noadupay ngamin ti aramidak dito'y pagtrab-trabaho. Mabalin ka di nga inton maminsanan? Ito ti kayat ko, Marlene. Anya tinapatpatikin ka. Dahil ta trabaho, munus siya kanubyom. Amangan ngamin no ikatandak iti trabaho. Nobyonak, Marlene. Iso nga naskin lang asyak titong palam. Kaloy, mabalin ka di nga inton malpas lang nga rodan ti trabaho. Sa tanto agsara. Sige nga, Rod, Marlene. Sukunan ka di takalpasan ti biyahek. Sige, Kaloy. Sa dino a lugar daytoy, Kaloy? Sa anak a familiar iti daytoy a lugar, Basta sumurot ka kanyak, Marlene. Apay, awan ka ti panagtalakmuan niya kanubyom? Damat kit di. Mala, bumaba ka. Aguray ka. Inuman ka di dayta. Wan, Marlene. Birthday nga minti barkadak. Makiatindar ta. Pasensya kan, Kaloy. Ngampulos asa anak nga umununag iti inuman. Umay kakit din. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ka, Marlene. Uy, Marlene. Apay kasla tumaytayab ti panunot mo. Awan, abi. Nabanugak la siguro. Ni, madlaw ama ditirik na ma. Maululawak. Kasla makabakbakwarak. Anya, ay, tinasaya at mabantalangin ni J Clinic. Kuyugan ka, Marlene. Marlene, masikug ka magkayam. Wan nga rod, abi. Sino nga iti ama ti sikug mo? Ni kadi kaloy? Wan, abi. Ay, sus. Apay nga ngayon tulok mo. Diyak pangarupan na kastoy ti pagpanag. Kalpasan day ti Arabia pa nagkuyog mikin ni Kaloy. Amo ka din ni kaloy ama sikug ka? Diyak pa imbagbaga, abi. Ibagam atap no maamuan na. Ay, awagam itan. Tay pakaamong ti kasasaad mo. Apay, anya ti baga, Marlene. Masikuga, Kaloy. Kasi ka ti ama to'y inawat. Anya? Sigurado ka kadingas siyak? Pingay akas na ti sungbat mo. Kasi ka laang matinobyo ka kasininarak ko. Alalala. Wanan. Kat anya nga rod ti pagdanagam no masigug ka. Takdaram ti sikog ko, Kaloy. Duwata ang makisarita kinitatang ko. Day talang gaya. Malawan. Umayak en tunbing at ijay balayo. Urayan dak ijay. Rabin, ngam awan pa'y tinubyo manak ka. Kuna man no umay ita. Wan nga rod tatang.
Ngumurayin tayo lahat na. Ang mga numadama pa itibiyahin na. At dala siguro nakataktakan na tatang. Tao po! Umayak man! Ha? Ada magpukpuk kaw alalaki, anak kaw. Ni Kaloy dayjay tatang. Napaingay. Kaslan na bartek, Mike. Mabiit lang ang tatang. Inaksabten di tarwar. Anya kameten Kaloy. Apay ang nagbartek kang imay dito'y balay mi. Kababain kini tatang. Awan day ta, bayin-bayin ganyak Marlene. Napayad tatagas sa'yo ti day ta. Tinapatag imayak. Tao may ko kasaritan ni tatang mo. Ala, mapantangarudan iti ayan ni tatang. Naimbaga rabiyo, tata. Siyak ni Kaloy. Siyak ti akin putot iti sikog ni Marlene nga anak kiyo. Anya? No kasta, masikog ka Marlene. Wan tatang. Pakawanan da kami ko. No kasta. Anya nga iti plano nga ramidan barok. Saan kayo madanagan, tata? Tatakdirak ti putot ko ito na kayo. No kasta nga raw. Nasaysaya at no agkasar kayon iti kabiitan na panawan. Umanamong kakadiiti ko na ni tatang ko, Kaloy. Kano kasta ti ko na edi iso ati matungpal. Iso ti masuro. Alangarod. Ibagam kadagiti dadakkel mo tagkalay sa kayon kin ni Marlene nga anak kaw. Iti kabiitan a panawan baraw. Wan tata, wan. Ariglado. Nanang, masikugan tinubyak. Kat kuna ti ama na amasapol nga agkasar kamin iti kabiitan na panawan. Dayta katikon kunakken kakaloy. Nagaramid ka man iti sakit ti ulo kon. Ay nananang, saan kayo kading agungan? Awan maramidan yun at analpasin ti amin. Sakit ti ulo at talaga ti papay mo. Kahit kano nga raw ti plano ya pa nagkasar. Isungarod ang mapantay je balay tinubyak. Tapag sasaritaan tayo dayta, no kaano ti kasar. Anya! Kahit isaganaam nga raw dayta tas ikamot tinagaramid iti dayta parikot mo. Diyak ka ba ilan nanang? Masapol kulat tamot at itulong nyo. Kundi karit kang agkasarawang maggayam usaram. Kumusta kan ngay Marlene? Dakkel mo tanda sikog mo? Nasaya at latamat, abi. When tamanumat na bulan. Umadanin ti kasaryo iti nobyom. Nakitam ka din ti ina ni Kaloy? When friend, istrikto ti inana. Ngam awan maaramida. Adda ditang. Ay kat anusam Anyat amom, ang mga nula nga na laang ti strikto ngam kinapunno na. Nasingpet gayam. Sapay la kuma, friend. Apay, sa dino tayan ti asawa Marlene. Kanayon nga awan, kat kabulanam itan. Diyak nga rodaan mo, tatang. Saan ko ang makontak? Sapay ang saksakitan ti tiyan ko. Ang anak agsamatan. Ay na, makapadanag kamot anak ko. Anay ko, ang sakit man ang tatang. Ay, asas. Ang sasarunog ti pan ang sakit na. Alaalaga raw. Mapantang nga din ni hospital anak ko. Tatang, awan ka di pa ilan ni Kaloy. Awan pa'y mo't anak ko. Nakapas nga ikan. Ngumawan pa'y laang mag. Hello Marlene, kumusta ka friend? Ay, naimbag nga oras yu tata. Ay, kastamot balasang ko. Agyaman na, friend, na nakapasyar ka. Saan mo ka di nakita ni Kaloy di tarwar? Nalabasak mo ti Deje Tersena nga gininom. Kadwa na dagiti barkada na. Apay, di na pa'y amu aya naganakkan. Saan pa'y nga ron? Aw-awagak pa'y laidi namin sa nakalman. Ngam saan na sungsungbatan ti cellphone na. Saan ngamin anagaw-awin? Anya? Di na kunaan napatpatag dagiti barkada na ngamda kayong agina. Mas daawak mo titiday dya tao.
Paliwawang sa mo, dahil dyan, anak asawa ang anak ko. Anya tararamidam ngay. Naganak ka nun di asawam, nga mada ka mulatan dito'y balay kaloy. Masadutak na nang. Gan ka ba ilan na dahil dyan? At damon ni tatang na akadwa na. Ay na, nagalas ka ti kasta pa nagpampanunot mon kaloy. Saan ka agbalbalew? Mapan ka kidain, tayong kamat kitaan di putot mo. Tayong kapatanggadan di asawam. Inton rabi inton nga mapanak na nang. Maturugak pa. Nasakit ti ulo. Aping ita ka lang ang kaloy. Oh, di ka kumamot ka nagungat Tado nga min tinaramid ko. Iso adyak nakaawid. Sana bale, at damod ni tata nga kadwam ditoy. Anya, kano na ko na ni Abi nga inom tar aramidam idinakita na ka? San mat Patpatyam tumat amin ama idanon kan ka. Ulbod na jagayim mo. Hello? Hello, nanang. Adda ka din ni Kaloy dita. Nay, awam mat Marlene. Sana nagawa-awid. Apay, awan di ta aya. Awan nga rod, nanang. Saan anagaw awid? Kat awan ka nun min. Kan saan ko pa'y amawagan? Ay kat, jak mo ano sa dino ti ayan na ita. Ang bayam tawagak no madamdama balasang ko. Alaman nga rod, nanang. Agyaman na. Apay nga ita ka lang ang asumangpet, Kaloy. Talaga ka di akas tamlatan iti agnanayon? Saan ka man sumana Kaya't bunsamot ti malipak. Kaba ilang nga aramidan ti kasta kanya. Kabailak no di ka pala sumardeng nga sumana Maglablabas kang Kaloy! Nito. Kaloy! Kasta de rumbenggeng ka bungangerang asawa. Wanawak man langan. Makapawan ka matitigalas. Ala, apay taro pa Marlene. Limitan mat. Kinabilnak ni Kaloy idirabi Abi. Nabartak ngamin. Anya? Kat, amo ni tatang mo ti kastangar aramidan ta asawam kan ka? Saan? Tamangan no ang kinabilda. Ay na, apay ngamin ani Kaloy ti kinayat mo. Binagaan ka ngamin idi. Awanan maaramida Abi. Nalpasan ti amin. Nalabas man ti babauik. Ngamsana na may subli ti amin. Ay natapno ammom. Kabkabilan matlaang ni Kaloy ti sigud nga asawa na idi. Isa pinanawan da takas ti ugali na. Abi, Kat, anya ti planom ita. jak pa'y amo. Nonya tinaskan nga aramida kita. Marlene! Abasan mo sungsungbadan daw ka, ha? Apay ngagpukpuk kaw kakalaw. Kitrabein. Naturugan ni Marlene. Ayan na dagita ginaktatang. Irwariyo. Nakaturog dan. Anya ti problema? Apay ngagpukpuk kaw ka. Apasan mo sungbatan na gitawag ko ka. Adda ka din sa balim, ha? Di mo amo tilaw-lawat ng Kaloy. Saan apod no ti bagbagam? Pumanaw ka dito'y. Kadi kan agsubsublipay. Ay, sigurado ka di. Akabayalam no, anak Marin. Kabailan mo ti agbyag iti anak ko. Nga uray awan ka. Iso adi kan pakita ka na kami. Marlene, anak ko. Sigurado ka din itinagbalin a desisyon mo. Ngay sinamon ta asawam. Wantatang, nasaysaya at nga agsina kami. Takanayon nakmatla dangran. Amangan ket dinupati ti anak ko kat dangranan. Ala, di ka madanagan. Taginggat ka ba ilang? Tumulong ak. Para iti kasapulan ti apukaw. Agyaman tatang. Ne, adawag mo anak ko. Ninanang mat. Hello, Nanang. Hello Marlene, ay namay ka dito morgue. Natayan tanak ka. Anya, apay,
Anyat na pasamakan ko na nanang. Natake! Anya? Marlene, dua tawanan ang nabalo ka. Awan ka din plano mamakirelasyon manen? Narigat ti agsao iti patapos ako na da, friend. Diyak kumakayatan. Ngam adamot ngamin agar-aram kanya. Katkas lang magusto ak ti ugali na. Padak met abalo. Anya? Ne, kita ama friend. Kilati sa mga imbag ti ugali na. Tapno saan ka manan ang mailawan? Narigatan. One friend. Kaiskwela ak iti high school. Iso ak kabisadok ti ugali na. Nasingpet. Sigodan ang agar-aram kanyak dayjay. Ay, kasta aya. Kat adakan ka, friend. Ubing ka pa'y mat. Kan karbangam ti paayat, kan agayat manen. Marlene, agkasarta ko man. Sika no kayat nakon nga ikalay sa Robert. Napanagnak akon ti kinapudnom kanyak. Iso asiki. Umanugot ako no kasta ti kayat mo. O sige, pagsasaritaan tayo nga rudin ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasara ka. Uwan, tatang. Umayin mga dagiti trabahador. Ay na, danda ni Malpasan tinagdakkel balayok ni Marlene. Agyaman ak, Barok, ha? Nakasingsingpet ka una iti anak ko, ken iti apo ko. Patpatgak namin idang agpatpada, tatang. Ay na, baragsakan ak para iti anak ko. Ngamin, mapadasan namot lang ang dagragsak. Kan maipatag iti husto. Kinapudno na Barok. Kadayon ko nga ikarkararag na iti Diyos. Asapay kuma, tamasarakan ni Marlene ti mangipatagkin ko na. Iso nga agyamanak, tadimteng kay ti biyag dagiti agina, Barok. Talaga siguro matanda kami tinaikari para iti tunggal maysa, tatang. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nagsakit na iti anapasamak nanang. Nagsapa anapukaw kada kami ti asawa. Ay, Laring, anak ko. Pimusay ti asawa, kapoy tinakaro asakit. Kasano kami tulangan iti anak mi. Laring, patibkaram ko mati pakinakin mo. Adda ka dito a pamilyam. Saan na ka baybayan? Agtitinulong tayo. Sursuruwam ko mati ang balin anatipkan para iti anak yo. Ulitak nga iba ka anak ko. Nasken ngagbalin ka anaturan. Adda kami amang tulong kan ka. No saan da ko nakabala na pagadalan? Agsardeng aklangin nanang. Tulungan kailangan ng trabaho. Saan ka nga agsardeng nga agadalan ako? Kabailan ka pagadalan. Nanang, Uray anya ti mapaspasamak. Pagadalan ka. Diyak kayat ngagbalin ka nga awan amun akas kanyak. ha? Nababala ang ti adal ko, anak ko. Iso amarigatan nak ngagsapul iti trabaho. Ngam adda pamuspusan. Tapno makataggedak iti pagbiag ta. Nanang, Di mo panunutan adi ka makaadal, Jeff, anak ko. Suportaran ka. Aging ga makalpas ka iti panagadal mo. Diyak kayat ama itulad ka kanyak ang nababalaang ti adal na. Kumusta ti pa nagsapol mo iti trabaho mo, Clareng? Ay na, nagunagmut day taasan na ay moon. Kaawatan anapa ay ka nagsapol iti panggadam. Nagrigat ti nababalaang ti adal na nanang. Marigatan nak ngagsapol iti trabaho. Adda ka asi ti Diyos, anak ko. Di ka mapukawan iti namnama.
At dan tulat na masapulam at trabaho. Kasanon ti panag-adal ni Jeff, nanang. Awanan ti busbusan mi a kwarta. Ay, agpapada tayo ngamin nga awanan. Uray kayat katulungan nga maawamot pagsapulak. Nana, Ay, nagrigatan ayat ti marigrigat. Awan na pulos pagsapulan. sana bali, nanang. Agsapulak tumanen iti mabalin ko a pagtrabahuan. Uray anya ditan a klase ti panggadan. Nanang, ada babayadak iti pagadalan. Kasapulak pa iti papel nga sarek. Ko anak ko. Kasaritan pala dya maestram. Nga awan pailat pagbayad mo, ha? Ha? Di ka agdanag. Agbayad kan tumatlaang. Apaman ang makasapulak iti panggadak. Sige, nanang. Agan anos ka pailaang anak ko, ah. Ar-aramidak matkat ti amin. Tapno magatang mo dagiti kasapulam iti pagadalan. Marigrigatan kan kanyak, nanang. Isong agsardo nga kung agadal. Pangaasim anak ko. Di mo sawan ti kasta. Di ka agsardo nga agadal. Aguray tayo laang itinamnama. Barang makasapulak to iti pagtrabahuak. Lola, rabiin. Saan ka di pa nga agawid ni nanang ko? Nalabit nga agawi din ni nanang mo. Agsapsapul namin iti panggadan na apaw. Malaking ka maturugan, tapno saan ka mapuyatan. Sumangputulatan ni nanang mo. Masya na kun ni nanang, Lola. Saan samutan nga agin ina ng agsapsapul iti panggadan na? Ay, Saan tumot akayat ni nanang agsardengak nga agadal? Isong aramidin na ti amin. Tapno makaadala ka na imbag. kasta talaga dagiti nagana kapok. Aramiden dati amin tapno makaadal laang nga naimbag dagiti anak da. Lola, Ipatpatag na ka ni nanang mo. Di na kayat ngagbalin kanto ang nakakaasay. Isong agsingsingput ka, wan. wen Lola. Adalo man ti rabi iti simmangput ka, Clareng. Sa dino ngamin at talaga tinapanam. Napanak iti balay ti gayem ko, nanang. Nagdamagak no addaam mo na amabalin ko a pagtrabahuan. Kahit Dagiti laeng kano nagturpos iti kolehiyo ti kasapulan da, nanang. anya, Mabalinak mat nga agtrabaho kas babaunan. Saan mat nga opisina ti pagaplayak. alaagan anos kalat ta, Clareng. Addan tulat ta masapulam at trabaho. Nanang, Adda kaasi ti Diyos kunakmanan. Ipaay nan tulat ta di trabaho aparaken ka. Ne, sigamat ganti masahabat ko dito sentro, Claring. Sa dino ti papanam. agsapsapulak iti panggadak, ador. Apay ngay? Apay napanan ti asawam. Balo akon, ador. Ah. Natayan ti asawak. Anya? Kasapulak ti trabaho para iti anak ko nga agad-adal. Diyak kayat nga agsardang iti panagadal na. Sana na masapul pa yung agtrabaho ka, Claring. Ay nga ti kayat masawan. Kinapudlo na, agsapsapulak matiti asawag. Anya? Balo aki tinabiyag, tanabayagan na panawan na nagsina kami iti asawa. Ador. Matulungan ka para iti panagadal ti anak mo. Saan laday ta? Agbalin an nasa liwanwan ti panagbiag yung agina. Sana ka baknang? Angam kabalan kayo asuportaran. Isong agpanunot ka, Claring. Apay akakuyog mo ang nagawid dito'y balay dahi ta alalaki, Clareng. Intulod naklaang ni Ador dito'y balay, nanang. Ay, ador gayam tinagan na. Ay, diyak kaya ti panagkitkita na. Langan na ti adik. Saan arumbang ngayon kuyog mo dito'y balay? Nanang, amamok ni Ador. Saan nga agaramid iti saan anasaya at dito'y? Clareng. Di yulatan ikaskaso no anya ti makitkita yu kan kwa na. Awan ti dakes nga aramiden na, nanang. O ato yung dagiti kasapulam a papel, anak ko. Ha? Nagadumat tayo, nanang? Wen, Jeff, anak ko. Amok a kasapulam dagita a papel.
At damotin pagbayad mo iti pagadalan. No kasta, adan pang gadam nanang. Ay ikwa. Awan pa'y anak ko. Nangalaan nyo nga rod iti kwarta. Inted ni uncle mo nga ador. Di lalaki akakuyog yung nagawid dito'y balay di na minsan. Wan anak ko. Kaya't natitumulong ka data. Ha? Nasingpet ni uncle mo nga ador. Nakasagana at tumulong ka data. Anya ti kaya ta sa wanda ito'y Clareng. Apay ka din nanang. Masansan mo't ngagkuyog kayo kanya ador. At dan sama nagkinawatan niyo. Ha? Sumbatan nakman, Clareng. Adda ka di relasyon niyo? Uwan nanang. Adan relasyon mi kin ni ador. Anya? Nanang kasapulak ni ador. Diyak ka ba na pagadalan ni Jeff ngagmay mesa? Ngam Clareng. Nanang, sapay lang ko mata maawatan dak. Ar-aramidak da iti para iti anak ko. Amuyo mat anagrigat ti panagbiag mi nga agina. Diyak pa'y makastrak iti trabaho. Gaputan na babalaang ti adal ko. Anak ko. Nilaang ador ti amok ang makatulong kanyak, nanang. Nay, ador. Si ka magkayam. Apay nga daimot mo abag. Saan ka di pa nga impakaamo ni Clareng adituya kon nga agnaed, nana? Anya? Agnaed ako niti balayo. Agden na kamin kas agasawa ka ni Clareng. Nay, diyak ka mo day tasaritaan niyo ah. Nana, di na ka di pastrekan dito'y balay tayo? Ha? Balay tayo kunam. O nana, balay tayo ko na ka. Gapot agden na kamin ka ni Clareng. Agpampanunot ka ka di Clareng. Apay a pinagnaid mo ni ador dito'y balay. Adda ka di parikot, nanang. Ay, awan nga rod pa nagtalag ko kankwana. Kita amamati langana. Langana ti adik. Pangaasiyo, nanang. Nasingpet ni ador. Langana laang ti makit-kita yo. Ay, impakadam ko mamot kanya ka apag naidamon dito'y balay. Ay, talagang awan pa nagtalag ko itinay talalaki. Di naksamat kayat ni nanang mo, Clareng. Di nakasarsarita, kaya natadam ti panangkit-kita na kanya. Kasla kumilaw. Ay na, di mulatan ikaskaso ni nanang. Bakit day chay? Di na amunti sasawan na. Okay. Rabi iuna yan, ador. Maturog tan. Umunakan, sana pa yung agtuglap. Anya? Kayat ko pa relax. At debate aramid agwan. Ha? Anya taramidang. Basta, maturog kalatan tadapay aramidak. Saan ka damat maturog day jay nga ador anak ko? Apay anay bagayo day tananang. Nakitak ngamin dito'y salas ngagmaymaysa. Nakatugaw ka nagadayo tinakaiturungan ti matang na. Saan ka no ang makaturog idirabi Iso anapan pailaang dito'y salas, nanang. Mas daawak laang. Ta saan mo tamat maturog? Ngam napigsalat tamay. Kasla saan ang mabambanog? Ay nananang tilamad-madlaw yo. Kan kasla saan na mapuypuyatan. Nagdakkel ti mulagat na mabigatan. Kan apaya saan na mangmangan. Di yulatan ikaskaso no anya ti makit-kita yo, nanang. Awan mo ti madingar aramidan na. Ilutaman ti sakak, Jeff. Ha? Adar aramidak Uncle Ador. Ado ti assignment ko. Unampay nga ilutan ti nasakit sakak, Jeff. Sana natangkan ti ulom. Ha? Anya palat aramidam. Agtignay kan. Awan utang mo na yung pag-anakam. Ha? Laglagi po masyak ti pagtataudan ti kwartangos o saram iti pagadalan nyo, ha? Uncle? Di ka pa'y lakit agkirim! Uncle, di nakbuyutin! Masaksakit anak! Ay! Ibatang-tapo ko kayo ka! Hoy! Sigaw bakit? Di ka makibiyang dito, ha? Ibatang-tapo ko kunak! Agpayabak iti pulis ti balay! Pulis? Awan karbo nga mamangdangran iti apo ko ka! Ayup ka lalaki!
Papanawom na dyan lalaki di tibalay, Clareng. Dinangran na ti anak mo. Anya, Manipo din sangput mo dyan nga ador di tibalay. Kanayon kami na mabutbutang kini Jeff. ala, kasaritak ni Ador nanang, naira na la siguro anapudo ti ulo na. Anya, di mo ka ba napapanawon na dyan lalaki di tibalay, Clareng? Saan akas karina day nga ibagbagayo nanang? Dakkel ti maitultulong ni Ador dito'y balay. Nang runa iti panagadal ni Jeff. Ang manak ko. Nunaskan nga agkid daw iti pamakawan ni Ador. Aramidan na. Nasimpet ni Ador, nanang. Pasensya kayo, nana. Jaking gagara dagiti insawsawang ko idinaminsan ngal daw. Pakawanan ko ma. Diyak kaya tada maulit pa dyan nga inaramid mo, Ador. Wan. Saan na maulit inaramid ko? Promise. Ang adaman damagakon ka. Anya day tanana. Anya ka dia talaga ti pagsapulam. Ape ang nagadulat ta ti kwartam. Ah, Sungbatan nak. Anya trabahom. may sa ka negosyante. Ada negosyo. Kasjay. Anya klase ti negosyo. Basta negosyo. Isu nga dalata kwartak, nana. Ape ya di mo may baga kanyak. No anya talaga ti trabaho, Ador. Negosyante ang nga rod, nana. May sa ka negosyante. Nanang, saan arumbang ti inaramid yo? Apay adamagin nyo pay laang no anya ti pagsapulan ni Ador. Akat saan mo't adakas tagdamag? Mas daawak lang amin. Nadulat tamot ti kwartana. Katawa mararamidin na. Nanang, Pasaraya dama dito'y bala na kaida. Awan mo tararamidin na. nanang. Nakaida nga agpaisaw ngam saan mo tamat maturaw. Tilamanan madmadlaw yun, nanang. Katagpaiso mat, Lareng. Adik sama da dyan lalaki. Nanang tangiwat yo. Ang mga numangag na kayo. Ay, diya ka mukhang ka. Ay, no apay aday tapay la lalaki mo tinakirelasyonan. Ha? Apay nga dapaltog mo, Ador. Pangsalaknib ko kadagiti mang buso ng kanyak. Anya? Taltugak dagiti mang kontra kanyak. Ha? Ay, pangasim, Ador. Idulin mo kumaday ta apaltog. Relax. Di ka butang klaring. Jak aramatan kan ka dayta. Ador. Umay ka man kid. Anyat aramidam kanya, Ador. Masakit anak. Di mo mas masakit ko. Ador, anyat mapaspasamakan ka. Kasla demonyo ti panagkatawang. Di na kang kanador. Anya ka din ti mapaspasamakan ka. Lambing ko kan ka dayta klaring. Lambing ko. Ibatan na Ador, pangasim. Masaksakit anak. Apay alimikam tatakyag mo, Clareng. Nan ano day ka? Ha? Ay, awan day ti nanang. Nan ano day ka, kunak? Sungbatan nakman. At dala saan mi ang nagkinaawatan kini Ador, nanang. Minismasan na titakyag ko. Aniya, tiawanan bain na lalaki? Ngam di kayag danag, nanang. Naurnos min ti amin. Nagkidawan iti pamakawan kanya. Aniya, Di yulatan ikaskaso ti limitam atakyag ko, nanang. Alam dayta kwarta, klaring. Ha? Nagadunday ta kwarta. Awate mon. Mausar mo dayta kwarta. Gumatang ka iti naima sa kanan nyo, ken gumatang ka iti masapsapol ni Jeff iti pagadalan, ha? Agyamanak, Ador. Di kan kumurkura kanya, Gwen. Ay-ayatan ka, Klaring. Wan, di kan kagura. Nagpintas ka, Klaring. Ador. Mailiwak manan kan ka, Klaring. Nay, nagsapa ka mo ta nagawid ita, Jeff. Adda kano emergency meeting dagiti mamaestra Lola. Iso nga pinagawid na kamin. Kastaya. Ni, Ha? Lola? agkat-katawang agmay-may sa ni Ador. Unyag pa so Lola. Kasla, dapay kasarsarita na. Ay,
Umatayo kayo kalaban! Hindi ka masinig kanyak! Ay, Diyos ko. Tayin kayo! Nagtadam ka naglambag at mata na. Kaslawan iti bukod na panunot. Lola, Ay, Hoy! umay Kayo ka ako. kalaban! Patayin kayo! Datamot iti bagbaga na kalaban. Datamot tuttudo na. Umasidagan ka na ta. Darasam. Ah! Amok nga da kayo lang dito nga aglamlamang. Yahoo! Agbarang kayon! Oops! Bulaga! Awan na kita kalaban nito eh. Hoy! No di ka agparang kanyak, ibundaris ko tilamisaan. Apa? Ha! Naglaing kayo nga aglamang. Ador! Anya tar aramidang! Apay! Di nakguyudan, Ador! Masaksak ito, Kaya Nog! dagaya mapatayon Anya ka din ti sasawam! Masaksak ito, Nog! Dak kaya paunaan ka na kayo. Timang patay ka na kayo. Ador pang naasim! Di na kami pagaramidan iti dakas! Di ka bulago! Di ka bulago! Di nakmasmasan! Masaksak ito, Nog! Awan laban nyo kanya. Pagkat dagaya Kapamtalak ka! Umay ka na ako. Ang patulong tayo ka ng iti karuban. Darasam. Tiniliwan dagiti pulis tawanan bay na lalaki. Pagkawanandag nanay, tsaka mo adik gayam ni Ador. Klareng. Jak impagaro pa kastoy ti mapasamag nanang. Nakirelasyon na kan ko ana. Tanam na maa ka makatulong kanya. Ngam saan madgayam. Ay, anak ko. Pati ti anak ko, mairamraman na ni ti kastoy ariribok. Pagbababawiyan ka na kirelasyon na kan ko ana nanang. Naalahos doon. Maawatan ka, anak ko. Sana bali, na ibalod ang tawanan bain. Nanang. Sana na makaramit pa iti dakas tayo jay. Isungawanan ti mga pagtanagam. Wala na. Tinapatag, awan na karo anadangran kada tayo. Niapo Diyos tinangiliklik kada tayo iti pagkadanak ko. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Ay, Gina, anak ko. Gusto ko madaytan na panagsangsangit mo. Maawatak, tirik nam ita, anak. Ngaman niya nga rod ngay. Ad-adda masakitan ka, no, agtultuloy ti relasyon nyo. Adda mo't pamilya nga agsagsag pa. Nagsakit na ito yung inaramid ni Ruel kanya, nanang. Inayat ka nimpatag ko. Ngam apa yan nagilimat kanya. Ay, panunutam latan Saan nga iso ti lalaki aparakan ka? Kas inam, di makunak, aywanam ta si kugmo. Takdaram day ta, nga oray awan ni Ruel. Amok akabaulam day ta. Italaang day ta amarikrik-nam. Ngampat siya nga intun agangay. Makailiw-liiwag kantun. Saan ka kumanga agkulkulong latan dito'y silid mo, anak ko? Nana, Rumwar ka kumamot, Manon nga aldaw, asaan ka anang nangan. Ay na, panunutom ta sa lunat mo. Sana nasaya at ti masikog asaan amangan. Saan kumaaday di Arwel ti pampanunutom latan. Ipang pangrunam ko mati agbalin nga anak mo to. Ngala, umay kan anak ko. Pangaasim Ingka kumamot mangan. Kaasi ta ubing iti tiyan mo. No di ka mangan. No agsangsangit kalatan akanayon. Tsaka mo no anya tiram ita. Mirna,
Mariripo ka na ka talaga. Ay, anya nga rod nga eh. Ay, tilangan anak mo to ti panunutam. Nagsakit na talaga tinakam ko ken ni Romel. Diyak mo na aging gat ka ano akastoy ti marikrik na. Friend, sana nasaya ati may stress no kasta masikog ka. Sana nasaya ati ipaiday ta iti salunat mo. Diyak lang amin malikli ka na panunutan ni Romel, friend. Imbag ko man no sa anak ang masikog. No saan la ko maapakabasulan ti. Tiyan niya. Ay, pangasima. Saan na tila raramidam? Friend, di mo ko mairaman ta sikog mo, tawan am muna. Pampanunutak namin, friend. Anya nga tan isulaangan ti pagipapasak iti unget kan gurak ken ni Roel. Anya? Ngam. Sige. Aywanak to'y sikog ko. Sana bali. At damat danan ang kantatang amang aywan to kan kuana. Gina. Ay narabiin nga maawampay laang ni Gina nga anak talakay. Ay, wan nga rod bakit? Sa di naman nga tan, tinapnapan na nan. Idin to ta sa badumot ita. Awam mo trabaho da. Ay na, sigurado. Sumangput day dyan inton madamdamaan na Bart. Ay, una yun, ti anak ta. Diyak ka mo no niya ti aramidag. Tap nagbaliw ti anak ta. Manipod impas ngay na ni Boboy. Namimpinsanan ang nagbaliw ti ugali na. Saan na kasi ti sikod ti kinasingput na. Ay, un nga raod. Panagkunak. Ti anak na, ti pangipapapasa na iti pungtot na iti sigod akayan ayat na. Ay, dahi tangarod ti parikot italakay. Taurean niya ti aramidag. Ay, jaklat tamot mapalagipan. Madan tulat ta bakit? Agnakam to siguro. Manan. Anak, napartag kayo manan. Ay, adayon na man si kang ubing. Kan mano na daras nga bagbagakan ka. Hindi na kawawa. Ganitin na lang, ha? Ha? Tap na, mama niya. Gapukan ka. Nadadal tibiyag ko. Duha kayo kinitatang mo ng dadali tibiyag ko. Nawatam, ha? Anya? Panawan niyang diday. Amang numalagip kumananday iti samem papaita ko ng bayin nga amam. Kat sikat ipang ipapasak iti pungtot ka. Ay na, Gina, anak ko. Apay akasta kamutan iti anak mo. Gapu kadakwadang agama. Nadadang itibiyag ko. No saan ko maakas jay tinaramid ni Roel kanyak. Nalabit asaan akas to'y tibiyag ko itang. Anya, namin anumot nga imbagakan ka nga awan amo ni Buboy iti may papankada kayo iti amana. Ha? Pangaasi man ako. Maasi ka kumamot iti anak mo. Siyak ti masaksakitaan. Nukas diya pagsasawamlat ta nakaslasan mo nga anak. Uray anya pa'y tibagbagayo nanang. Saanen nga agbaliw ti panakilangan ko iti dayjay nga ubing. Agpadadala iti amana. Ay, laos to. Dahil ta pa nagsangsangit mo, apaw. Lolo, apay akas din ni nanang kanyak. Apay akaguro naklaunay kat anak-nak mo't. Ha? Kanayon na nga ibagasan na kanang anak. Kan may isa, kanayon na nga ibaga tunggal magitpita na kano. Kat ad-adda malaglagip na ti amak. Iso akas taunay ti pungtot na. Ay, buboy, apaw. Muray kas din ni nanang. Jak guraan.
Mamati nga agbaliw to. Agyaman ako una, no kasta apok. Paspasin siya ang lataan, ti inam ha. Wan lolo. Anya? Agayan ayat kayon ka ni Ricky, kunam, friend. Tangiwat mo, friend. Ang mga nada makangakan ka. Wan, inaklon ko ni Ricky. Nabit sapay mo't ang nagdaton kan ka. Nga, inaklon mon? Wan, sigod nga mamok ni Ricky. Iso nga mintigard ijay sigod a pagpapaayak akumpanya. Ha? Nasingpat mat ni Ricky. Awan makunakan ko na. Friend, antay bagakan ka Ngamsapay ko mata saan ka ma-offend. Anya daytan. No bilang laang, maklon na ka diti anak mo? Ha? Maaklon naman kan saan. Okay lang. Ngamin, nubilang taagasawa kaming ton. Saan mi matkat akaden na dayjay nga ubing. Agyan lata ijay puder dananang kantatang. Anya? Iso ti makagapo. No apay anadadaoy ti biyag ko. Amangan no ison tumanan ti makagapo. Iti saan mi apag kinaawatan kin ni Ricky. Gina, kaya't kung agtinatan. Ha? Ay ayatan tati tunggal may sa. Iso nga mo kamayat kahit isingasing ko. Okay. No day tati ko na. Mayatan. Agyaman na ka. Ay ayatan ka unay-unay. Awan anyaman na. Kas iti kanayon ko nga ibagakan ka. No lakit dita pagragsakan kan pagsayaatan ka. Aramida, Ricky. Anya? Agdan na kayon ka ni Ricky, Gina? Wana nang. Nagsaritaan min ti may papan iti day taabanang. Anya? Anang, saan ka pumapumanaw ni di balay? Tinak man po awagan itinanang kunak lang arudan. Di ka di makawawat. Sika nga ubing, saan asyak tinam? Iso abay anak a pumanaw. Ay, anya ka din day tangar aramidom itanak mo, Gina. Awan ka din namnamang agbaliw ka pay. Kasta kalatan. Panunutam kumamot ni Buboy Nabiit pa yan nagamam mo kayo ka ni Ricky. Ngamita, agdan na kayon. Anya, Anya ka matan. Sana kayat ti anak mo pumanaw ka diti balay. Gaputa ti kayat na. Agdadan na kayo lata. Agpanunot ka kumamot, anak ko. amok tar aramidak nanang. Iso apang nga asiyo, di dakon pakibiyangan. Ay na, talaga natangkan ti ulom. Ala, sapay la kumangarod. Tadikan to agbabawi ti kastangar aramidam. Ay, una yan tanak ta. Uray anya taramidak talaga din akong ipangaglakay. Ay, nangag ko nga raw ti saritaan nyo itay. Ay, sapay la kumangarod at nasingput day jari kay. Sapay la kuma, tasaan nakas ka ni Ruel. Ay, wan nga raw bakit. Kaasi mo ti apo ko ta. Arig na, linaksid ni Gina ti anak na. Ay, Sapay la kumatawan to ti pagbabawyan na. imbagak mo't kan ka nga ilabam dagiti burang ko. Saan ka di? Pasensya ka kuman, Ricky. Diyak nakalaba. Gapot akas na una ya sakit ti ulo ko. Anya? Ay, aday ta ka manan. Nuan naladitan ti ras-rason mo ako nak. Hala, bumangon ka. Ingkagla ba? Awan usarag inton malam iji papanan mi aparti. Pakita mat nga kakapsutak. Kan may sa, nasaan unay nga importante di papanam. Di ka kuman mapan. Siya kumamata si kaswam ita. Agkakapsutak ka talaga. Di nakmandramaan si ka. Ang mga nun jak malapdan ti pungtot ko. Ang mga nun nyapay ti maramit ko kan ka. Anya. Ne, apay nga awan pailat naluto amakan, Gina. Pasensya kan. Kasangsangpot ko ngamin. Agin na naaklabiit. Kalpasan na agluto akon. Aginan ako nan. Apay, si kalanga di mabambanog. Imbagak mo't kan ka. Asak bay asmang putak. Nakasaganan ti kanak. Maawatam! Sikat ti babae. Iso arumbang asyak ti pagserbyam. Anya. Ingkagluton. Darasan!
O, adto ti uniform mo, Ricky. Kaplan-plantsak dahit na. Anya? Dahito iti ka plancha ko na? Wan, Ay, amom ti agplansya ko no saan? Implansyam ko na, ngam kusok-kusumit. Ipakawas mo kanyak dahito, ay? Doble maplansahan dahito. Tano saan? Ulitak mati inaramid ko kun kay di. Idepel ko di plansa di talikod mo. Tapno agnakam ka. apay akasta kamatan kanyak, Ricky. Ay atan na ka di pa'y. Saan ka matasigod akasta? Mariknak ngamin nga awanin panagayat mo kanya. Amo matlagayam. Apay pa lang agtaltalinad ka dito, ay? Pumanaw kan. Tiyan mo, adda lalaki ang makaanos iti kaskan ka, ana-anakan iti kinabalasan, ha? Awan! Awan, Gina! Iso ana sa isayat mo pumanaw kalangan. Kentap no ang mo man niya, ha? Adu kayo ababay iti biyak ko! Oh, apay kas ta lang am friend. Madlaw ang nagsangsangit ka. Adda ka di parikot mo? May si-stress kan samat. Meron na. Ni. Apay nga nagsangit ka matan. Diya ka muno ka sa nung ibagakan ka ti parikot ko. Nagdagsan ti barupong ko. Wala. Ibagam na niya ti parikot mo. Tapno matulungan ka mat. Parikot ko ni Ricky. Saan nga minakas iti sigod? Dakal tinagbaliwan na. Kinapudno na. Kanayon nakakabilan. No kasi nga dalabas di na magustuhan. Anya? Mariripo ka na niya taramida. Kanayon kami nga agapa. Kantong galaga pa kami. Tumpaan na. Nga oray na saya at tipan nakisarita kan kuwan. Anya? Una yung tikas dya lalaki. Ay, di kasayaatan nga aramida. Panawa mon. Agsubli ka langan ka dagi tinaganak mo. Awan na saya at masakbayam kan kuana. Sana napudno ni Ricky kan ka. Day tati pampanunutak, friend. Kas na makarik na akitibain ka dagi tinaganak ko. Kas namat na ni ti anak ko. Iti kas to ya mapaspasama kanya kita. Naamiris ko dagiti bidot ko. Nang runa iti anak ko. Diyak ka mo no mapakawanak pa. Ne, apay na gito yung nakasagana akawas mo, ha? Pumanaw ako. O di na sayat! Anya, talaga ka di nga awanin panagayat mo kanya, Ricky. Apay, tiam mo inayat ka. Hoy, saan? Amom, inusar ka laeng. Gapo iti panagwin na swasmi idi kanidayan. Ngamit ha, tanagsinublian kami. Nasaysayat no pumanaw kan. Anya, Alam na iti usar mo diti balay ha. Kundi ka nagsubsubli. Maudin da ito, apa nagsarita ta. Nana, pakawanan na ko. Anak ko. Amo ka nagbidotak, nana. Aklo na ka nagbali na kadakas nga anak. Kandakas nga ina. Gapo iti panaglablabas ko iti anak ko. Gina. Naamiris ko itan amin anag kurangak. Impagarup ko no naragsakak kiniriki. Ngam nagbidotak gayam. Gina, anak ko. Dahito tilaglagi pa. No panawan da ka man, dagiti lalaki nga ayatem. Di anak mo, kanda kami anaganak mo. Agtalinaad kami lata amang ipatpatagkan ka. Nana, Kat pagyamanak unay dahito agundaway. Tanaka ameris kan, anak ko. wanan. Katagyaman ako, nay. Gapot ang uray ka sa nuti kinadakas kong anak. Kat maaklon daklata. Nanang, agyaman ak unay, tanagawid kayon. Wanan ako. Ha?
inawagan nak iti anak. Boboy anak ko. Magawanan na ko ma. Amok asa anak nagbalin nasaya at nga inakan ka. Amin na sakit tinakam kan pungtot ko iti amam. Kat sikatin ang idasal. Nanang, Linaksid ka nga anak. Gapo lang iti panakiwin naswas iti kanyak ni Ruel. Ba nagapagpampabuyak ita anak ko. nanang, Pagyamanak, tasaan ka nagimulay iti sakit tinakam mo kanya. saan nanang? Gapo tayo patpatag kayo unay. Kanawin nga ipalpalag da lola kan lolo. Asan arumbang agsakit tinakam ko kada kayo. Di na, anak ko. Maragsa ka na, makakita ka na kayo iti apo ko ka naragsak. Tatang, Ay na, nagragsak ti apo ko, manipod nagawid kan. kasta ka di tatang. Kinapudno na, hindi awan ka. Ay na, apo, taka na yun nakadama, anak ka. Ibaga na payasa, payla kumatan, nasaya at ka iti sa dinuman ngayan mo. Iso, tipudno aragsak, anak ko. Tandaan na makanayon, ti ibaga ni nanang mo kun ka. Panawan na ka man, ti mano alalaki. Ngam ti anak mo, agtali na idlataken ka. Saan nakaapanawan, iti uray ka anuman. Kain, saan apulos, nga agbaliw ti panagayat na ken ka.